Shalom jemaat Tuhan. Shalom, gemeente van God. Kita bersyukur kita masuki bulan yang baru. We zijn dankbaar dat we de nieuwe maand mogen binnengaan. Dan tema kita tema yang baru juga. En onze thema is ook een nieuw thema. Dari Mazmur 25. Genomen uit Psalm 25. Ayat 4 dan 5. Vers 4, 5. Dan 9. En vers 9. Dan tema kita adalah. Ons thema is. Ya, kerendahan hati. Nederigheid van hart. Adalah kunci diberkati Tuhan. Is de sleutel om gezegend te worden door de Heer. Mari kita berdoa sama-sama. Laten we samen gaan bidden. Angkat tanganmu. Hef uw handen op. Tuhan berkati kami. Heer, zegen ons. Tuhan, kami mau merendahkan hati. Heer, we willen onze hart nederig opstellen. Dan biarlah janjimu atas hidup kami. En dat uw beloftes over ons leven mogen komen. Dalam nama Tuhan Yesus. In de naam van Jezus Kami sudah berdoa. hebben wij gebeden. Amen. Amen. Nah, bagian yang pertama. Het eerste gedeelte Ya, bahwa tahun ini is dat dit jaar adalah tahun Ayin Dalet. is het jaar van Ayin Dalet. Ya, tahun 74. Dus het jaar van 74. Ya, Ayin artinya Ayin betekent dus ya mata. is de ogen Nah, of oog. memiliki arti En dit heeft als betekenis mata Tuhan tertuju pada umatnya. de ogen van God zijn gericht op zijn volk. Nah, itu sesuai dengan Mazmur 32. En dat staat evenredig met Psalm 32. Nah, persis dengan tema kita dari Mazmur 25. En precies met ons thema van Psalm 25. Kalau kita merindukan bimbingan Tuhan, Wanneer wij verlangen naar de leiding van God. dan sedangkan Tuhan tertuju kepada kita, En wanneer God zich ook richt op ons. wah ini menyenangkan hati Tuhan. Dit verblijdt het hart van God zeer. Tuhan pasti ingin menolong kita, En de Heer wil zeker ons helpen. membimbing kita, Om ook ons te begeleiden. supaya di jalan-jalan hidup kita, Zodat in de levenspaden van ons leven. kita alami berkat-berkatnya. Dat we zijn zegeningen mogen ontvangen. Nah, yang kedua, Ten tweede. ya, kata dalet. Het woord Dalet. Dalet yang pertama artinya pintu. Dalet heeft als eerste betekenis een deur. Artinya secara rohani, En dit heeft als betekenis. bahwa Tuhan akan membawa kita kepada peluang. Geestelijk gezien betekent dit dat de Heer ons zal brengen naar een kans. Sebuah musim yang baru. Of een nieuw seizoen. Dan itu luar biasa. En dat is echt buitengewoon. Dan, nah, dalet juga memiliki arti En Dalet heeft ook als betekenis kerendahan hati. de nederigheid van het hart. Iya. Dan dalam makna rohani yang luar biasa, In de geestelijke betekenis berarti miskin di hadapan Allah. betekent het arm voor het aangezicht van God. Sesuai Matius 5 ayat 3. Volgens Matthäus 5 vers 3. Jadi, Dus, kalau kita merendahkan hati, wanneer we ons nederig opstellen memohon bimbingan Tuhan, en wanneer we de leiding van de Heer vragen, Tuhan akan menuntun kita, dan zal de Heer ons begeleiden, membawa kita ons pada meenemen peluang-peluang yang baru, naar nieuwe kansen. sebuah peluang yang indah, Mooie kansen, sehingga engkau dan saya zodat u en ik mengalami kemuliaan Tuhan. de heerlijkheid van God mogen ervaren. Jadi rindukan perkara besar hari-hari ini Dus verlang naar grote dingen deze dengan dagen, merendahkan hati di hadapan Tuhan. door u nederig op te stellen voor het aangezicht van God. Dan saya percaya En ik geloof erin, Tuhan pasti memberkati de saudara. Heer zult u zeker zegenen. Tuhan memberkati. De Heer zegent u.